Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menjelaskan materi pembelajaran Sejarah Islam Asia Tenggara dengan dosen pengampu Dr. Saripudin MPDI. Tugas ini disusun oleh saya sendiri, Fitri Aulia dengan NIM 4235476, Prodi PGMI semester 3. Materi pertama adalah Geografi Asia Tenggara. Asia Tenggara daratan terdiri dari Kamboja, Laos, Myanmar, Thailand, Vietnam, dan Asia Tenggara maritim atau kepulauan terdiri dari Brunei, Filipina, Indonesia, Malaysia, Singapura. Teori kedatangan Islam di Asia Tenggara. Islam dari semenanjung Arab. Tokoh John Crawford dan disokong oleh Profesor Syed Naqib Al-Attas. Bukti Islam dari semenanjung Arab adalah yang pertama, menerusi perdagangan melalui catatan Cina, perdagangan Arab menguasai perdagangan, menetap, membina perkampungan melalui perkawinan, interaksi dengan pedagang tempatan, menerapkan kehidupan dan nilai Islam. Kejujurannya menarik minat, wujud perkampungan Islam, taksih di Sumatera Utara, wujud persamaan tulisan dan kesusastraan, AT dengan Arab, perkataan Arab dalam tulisan Jawi, adat resam dan kebudayaan dipengaruhi budaya Arab, karya tempatan tentang pengislaman raja-raja, dan bahasa dan gaya penulisan dalam bahasa Arab digunakan dalam kitab. Teori kedatangan Islam di Asia Tenggara, Islam dari Cina. Tokohnya Emmanuel Gadino Heredia dan S.K. Patimi. Bukti Islam dari Cina, contohnya, pusat perniagaan terkenal di kalangan orang Arab ialah Canton. Pedagang Arab menyebarkan Islam kepada pedagang Cina. Pedagang Cina Islam menyebarkan Islam ke Asia Tenggara ketika berdagang. Pedagang Islam dari Canton berpindah ke Asia Tenggara pada 876 Masehi. Penemuan batu bersurat Terengganu di Kuala Barang, Terengganu. Persamaan unsur seni bina Cina pada masjid-masjid di Nusantara. Yang terakhir ada teori kedatangan Islam di Asia Tenggara, Islam dari India. Tokohnya ada Sonok Horgrunje. Bukti Islam dari India, hubungan perdagangan antara India dengan Asia Tenggara sudah lama. Perdagangan India Islam menyebarkan Islam pada pedagang dan masyarakat tempat. Batu marmar pada batu nisan Malik Al-Salih di Pasai. Penyebaran Islam di Asia Tenggara. Cara dan penerimaan Islam di Asia Tenggara yang pertama ada perdagangan, perkawinan, pengislaman raja dan bangsawan, peranan mubalik, pusat kebudayaan dan kerajaan Islam. Yang pertama ada perdagangan. Perdagangan bermula dari dakwah disebarkan oleh pedagang Arab, Cina dan India, kemurnian sikap dan tingkah laku pedagang, perkampungan Islam sebagai tempat perbincangan ilmu, semangat dakwah Islamiyah, pedagang, lemah lembut atau berhemah, sifat mahmudah, sopan santun, ikhlas dan lemah lembut. Perkawinan terbagi menjadi dua, yaitu perkawinan biasa dan siasah atau kerabat raja. Perkawinan biasa contohnya pedagang atau ulama bersama penduduk tempatan. Sedangkan siasah atau kerabat raja contohnya putri-putri Sultan Mansur Shah, Sultan Muzaffar Shah dengan Raja Siak, Kampar, Indragiri, dan Jambi. Yang ketiga ada pengislaman raja dan golongan bangsawan. Yang pertama ada masyarakat Melayu taat pada raja. Pemelukan Islam akan diikuti oleh rakyat. Contohnya, pengislaman Megat Iskandar Shah diikuti pembesar, keluarga diraja, dan rakyat jelata. Yang keempat, kelahiran kerajaan Islam. Pertama ada Kerajaan Perlak, Kerajaan Samudra Pasai, Kerajaan Malaka, Kerajaan Aceh, Kerajaan Demak, Kerajaan Mataram, Kerajaan Suhu, dan Kerajaan Mindanao. 5. Peranan pusat kebudayaan, wujud di Perlak, Samudra Pasai, Riau, dan Aceh. Pusat keilmuan dan penyebaran Islam, pusat penterjemahan Kitab Al-Dur Al-Manzum, pakar rujuk kepada para ulama dari luar. 6. Kerajaan Islam. Yang pertama ada Melaka. Buku sastra dipengaruhi oleh gaya penulisan Arab. Contoh Hikayat Amir Hamzah dan Hikayat Muhammad Ali Hanafiah, sama dengan semangat menentang musuh. Aceh, banyak karya puisi syair, terhasil dan menarik. Perhatian membaca menghayati Islam. Ada beberapa tokoh peranan mubalik. Yang pertama ada Syekh Ismail dan Fakir Muhammad di Asia Tenggara, Syarif Amir Sayyid Al-Shirazi, dan Tajuddin Al-Asfahani di Pasai, Syekh Abdul Aziz, Maulana Abu Bakar, dan Maulana Yusuf di Melaka.
Awalnya ulama mengajar perkara asas secara tidak formal. Pembelajaran secara formal diadakan di masjid, istana, dan rumah. Contohnya institut pendidikan agama seperti pondok Tanah Melayu, pesantren di Jawa, dayah di Aceh. Islam memiliki banyak keistimewaan. Salah satunya konsep Tuhan yang Maha Esa, keadilan, hak individu dan masyarakat, kehidupan yang harmoni, menyanjung akhlak yang mulia, konsep kebahagiaan dunia dan akhirat, dan berpikir secara rasional. Beberapa pengaruh Islam di Asia Tenggara, salah satunya sistem pemerintahan. Dengan adanya wujud institusi kesultanan, mufti menjadi penasihat sultan, Islam sebagai agama resmi, undang-undang zakat diamalkan, wujudnya semangat jihad. Sistem pendidikan. Pendidikan disampaikan kepada semua lapisan masyarakat. Adanya istana, pondok, pesantren, madrasah, dan surau sebagai institusi pendidikan. Cara hidup di pengaruh Islam Asia Tenggara. Kaum wanita memakai tudung kepala dan laki-laki memakai songkok, mengamalkan konsep persaudaraan sesama Islam, persamaan taraf sesama manusia, sifat tolong-menolong, hormat menghormati, dan amalan bergotong royong. Bahan dan kesusastraan Islam di Asia Tenggara adalah wujudnya tulisan Jawi, banyak istilah Arab digunakan dalam bahasa Melayu sebagai lingua franca. Hasil kesusastraan Melayu terpengaruh dengan gaya dan tata bahasa Arab, bentuk sastra Melayu dipengaruhi bentuk sastra Islam. Baiklah, sekian penyampaian materi Islam di Asia Tenggara dari saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.